Ih, demi. Wah. It's me, Mario in the gang. You probably know my name, and so we start. Assalamualaikum sobat angler, kembali lagi bersama saya Pakpol Fishing. Dan di video kali ini saya akan menyelamatkan ikan tenggelam di lokasi spot kilometer 12 ya. Ini adalah spot andalannya Mas Bayu Kopet edan fishing. Tentu saja saya nggak sendiri, saya ditemani oleh Mas Bayu Kopet, pemilik dari spot andalan gubuk derita. Oke, tanpa basa-basi lagi, langsung saja kita terjun ke TKP. Simak terus. Umpan seberang strike, umpan jitu, Royko tepung. Royko tepung guys, kalah udang guys, jatuh harga diri udang di sini guys. Alah, kopet. Ih, demi. Wah. Belum rezeki guys. Fokus. Nyangkut guys.
Dan baik teman-teman, di video kali ini saya boncos lagi. Di spot ini saya menggunakan umpan udang, namun sepertinya udang di sini gak ada harga dirinya teman-teman. Tapi tadi Mas Bayu strike terus, dia pakai umpan roiko tepung. Dia strike ikan beranak banyak banget. Jadi buat teman-teman yang mau mancing di sini saya saranin pakai umpan roiko tepung. Baik, terima kasih yang sudah nonton dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Bye bye.